Dami mo highlights dun. Dami mo highlights dun. Ha? Dami kang highlights dun. Kasi mo rin matanda. Ano? Kasi mo rin kamalay mo. Gago, ang ina mo. Mamaya may mabilayan dyan eh. Sumabay nga sa akin, ano utang. Mahirap kasi yan, di naman pustahan eh. Yung ulo mo dyan. Panis! Panis! Tangina, suha lang katapat mo. Suha ka lang. Hanggang suha ka lang ni Andrew. Pinanis ka ng suha, boy. Tutang na, suha sa ano. Sayang. Wala, hindi ko nililipat. Bang! Hindi ko na ililipat ka. Bang! Ready na. Wala kang highlights dyan. Puro lowlights na. Tira na naman. Baby bang! Oh! Hindi na play. Hindi na play. Still na naman. Shot. Ang ganda. Boss Rook! Sayang. Tangin na ay ka. Nagulat, no? Bang!
Hindi ko alam gago. Video ko eh. 7-2, 7-2. Nice. High score. 8-2, 8-2. 8-2, 8-2. Eight two, 8-2. Eight four, 8-4. Eight four. Reynaldo, nagbababa ng bola. Josie? Ha? Kasama natin yung sa'yo, Josie. Sino? Gago yun. Eh no. Hindi, yung sa'yo nakapula. Nakapula. Josie. Mukhang Gagawin. Si Carl. Maglaro, Josie, no? Diyos, hindi. Ha? Hindi yata. Bakit kasi mag-Josie? Eight five. 6 na ba? 6 na. Sorry, 8-6. Pan-change. Pass through! 8-6. Nice. Bang! Sayang. Eight seven. Tira na. Para change. Eight seven. Isa na lang. Pre, ikaw yata mag-change. Tira mo na ng tres. Pre, tangin na mo. Ayaw tumira. Bang! 9-8. Ito pan-change. Change ko on, butay ng Reynaldo. Tumira. Change! 0-8. Woo! Apakalupit talaga. Buti na lang na-post ko. Naka-post yung pre. Hindi yung kita sa video. Hindi. Tinakpan ko yung camera. 0-8. Ano? First hanggang court 21. Zero nine. Tinira na. Reynaldo. Wala. 19. Kayo nga yung 1 eh. Ados ba yun? 1-0. Sorry. My fault. Sorry.
Shot, shot. Sayang. Boss Drew. Two zero. Kinuha na kan lollipop pre ha. 2-0. Drew. 3 points. 3 points sila. Drew. All two. Neng, putang ina mo. Stack up. Hintayin nyo lang, bababa yan. Hintayin nyo na lang, bababa naman yan. Mangawit din yan. Yan. All two, score all two. Ha? Tayo na tumira ka kasi eh. Sabi ko nun, malakas labo. Sayang, sumobra pa. Nakatapak na. Shot. Putang di kita. Counted. 3-2. Ano pag counted? Oh, basta nasa ere. Hindi lang pina-foul content pag galing sa baba. Hindi dire-diretso, running. Pero pag sa ere galing, pwede. Porto. Shot. Five two. Six two. Lakas sana na ito, charge, no? 6-3. Lakas siya, charge. Ayun o, dire-diretso. Wala nga lang katulong.
Ito yung barikos. Barikos ba? Saan? Sino? Zero. Sino ba yung mga ugat niya sa ano? Sa gabi ko. Ito. Pag namamaga, yung mga ugat. Oo. Meron. Ito mo mamaya. 7-3! 7-3! Daya. 7-5, 7-5. Sino nakato sa inyo? Oo nga. May nakados ba? May nakados? 7-5. Ah, 7-5, 7-5. Ayan, all, oh, all. All. Yan, charge. Uy, traveling. Traveling, di sadya. Hindi naman sadya eh. Hindi sadya, hindi sadya. Narangan siya eh. All. Bang! Shot. All. Sayang. All 7, all 7. Eight seven. Bumawi. Nine eight. Warning 8. Utang na churbul na. Babaan na, pre, babaan na. Titira na yung baba. Dito ka. Bumawi, utang ina. Bang! Last warning. Ito tumira. All last. Kung si Andrew tig-game ball ah. Drew, ikaw tig-game ball, Drew? Boston. Ay! No, lakad matatahag. Ayan na.
putang na end one sa ano. Ito mo naman. Luwag mo. Boss, Drew! Foul daw, foul daw, foul, foul, foul. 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 Foul, tumawag. Tumawag. Tumawag, foul daw, foul. Buti nga, hindi tinira eh. Foul, foul. Kitang-kita eh. Bang!